Come spend a week with me in Port Elizabeth as I prepare loading because I'm going to spend a week in a few days in Port Elizabeth. I have an event on the 8th, which is next week Sunday. Ndiyosapota eThombeni bomngwevu nentlombe coming week. Yeah, I have a few appointments as well. Hence ndiphethe itasi yasekhaya kuseleleke abo bazandidinga. Yeah, ndimazi lo mntwana ekhwaza ezinye izinto ngoku. So yeah, there I am going down. Guquka iqhina lakwaguquka. Zama unibonisa uba guys, umuntu uhlala kude, but ke mna I'm a traveler at heart. I just enjoy traveling. Xa uphuma ke kweyam ilali wehle ngaloguquka uwela iTyhume, umlambo iTyhume, nantsi le bhorho yoyikeke kwabanye abantu, kodwa ke thina ke yiminyaka yabanje ayizange yaba nangxaki. Bekunethile the past few days, uyawubona umonakalo ophantsi kwenzeka, umlambo ugcwele. Ndim lo wa-18 onamandla bethunana enze mnanti ayifirst yam ikrekile. Zama unibonisa uba ndihlala kufuphi nesikolo iPhandlwazi Agricultural High School. Kumntu ke olahlekayo xa isiza kum eDikeni eGiltoni. Ndim ke lo ndigqitha phi eBenfield ngoku. My first driver ke guys, mna esingaske ndifike kule ndawo ndiya kuyo nemoto ke ndiyiqhubayo iyandivumela, iVolvo iTurbo, iyazinza apha endleleni, but ke andikaqala ubalekisa, ndisathe chu okwangoku. Nange umlambo lidam eliya Grinika, phofu ke utsala phaa iTyhume lichithela apha kuGrinika, uphinde uGrinika ayojoyina iTyhume phaa phambili. Lidam elikhulu wethu, siyalisebenzisa ke naxa kutshe umlambo for intsebenzo, uhlwayelela njalo njalo. Ndim lo waye-Total Garage ndithenga amanzi. Ndithe ndicinga ngedrink ndaphela ndiqonda mandiyiyeke idrink because benditye njengamntu ke ozama umaintaina, nditye ukutya ojonga idombolo nogeme bethunana. Kodwa kuyo yonke loo nto leyo ndisendizinqandile drink ndaphela kalo mna ndihlala eGiltoni, nqabile ezi zinto bethunana. Xa ndibona iMagnum makhe ndizithi treat, to eMagnum kule trip ndihamba ndedwa. Well, I thought ndizabe ndihamba ndedwa, thara ayindim lo udibana nezidwesha abaye bandikhwaza ke phaa egaraji bemile. Kusekulate, kusakhanya ewe, but kulate ngeli xesha, it's after 6 I think. So akusekho moto banoyifumana at this time. Nako ke ndikhwazwa, mama uNonkwenkwezi awuyi ngaseBhayi, and ke andingomntu uhayikhisayo umthetho wam, but I just felt into yoba xa izizidwesha bethunana mandibaphe. Yeah, so sihambile ke sisonke sazofika eBhayi. Ndim lo wakhe ndiyavuka eGqeberha. Sendilapha, I'm taking it easy kodwa ke today. Tara!